Hama hariho wundi akina muri Axe, murazi ko bari bamaze iminsi bari gukina CECAFA event, witwa Ridu, nawe mwabonye ntimwamubonyemo kubera barushe baje n'imodoka. Nibaza ko uno munsi muravye neza muri liste de base yaho itangwa, mwaza ko hoba havuyemo abakinyi bashika kuri batanu, kuko urazi ko dufise n'abagwayi. Aracari kare ibyo n'ukuri sinovuga, gusa ndashima Imana kuronka amanota atatu kuja mu kibanza cya gatatu, ndabishima, ndashima Imana, ariko nibaza ko hakiri kare, sinovuga ngo ngiye kwigumamwo canke ngo nzokivamo kwi shampiyona y'umwaka irakomeye cyane. Uratsinda uno munsi ejo ugatsindwa. Oya, ntiyaragera, hacasigaye match zitatu. Navuze ko nzovuga inyuma y'imatch 15. Isura rimpa iriganwa, nibaza ko ica mbere ari guhiga inguvu za mbere muri phase aller kugira turonke inguvu kwanza zo kumaintenira équipe. Ibisigaye navyo, isura impa, nibaza ko ndiko ndaraba imigwi yose ntiyoroshe, uriko urabona za Vital'O n'izindi zose zamaze kuvyuka. Isura mbona imbere, ndabona muri phase retour hazoba ingwano imwe idasanzwe, si ingwano yo kurwana y'amasasu, mugabo ndabona hazoba intambara yo kurwanira ikibanza ca mbere. Umugwi uzotwara igikombe ndabona uzoba ukomeye cyane uwo mwaka. Bwanje urabona ko bariko baramenyera. Hama mbare ngo guhindagura imikenyero, je umukenyero wanje ntiwamara umwe, ngira umukenyero en fonction n'ikipe mpura nayo. Ego, ivyo bivana philosophie y'umuntu. Je kuri wanje lendemain irabira kuri travail, entraînement. Kuri entraînement utameze neza uri hanze, hamwe babishoboye akaba ari indani. Ego, bazoma barimwo, naho nye bivana na rendement bama kuri entraînement. Ivyo nakubariye, John Frank mwari muzi ko yaramaze imisi agwaye, yarafise ama entraînement make. Jospin nawe murazi ko atari ngaha, yari muri CECAFA. Umva, nisunze gukoresha abana nifise kuri entraînement cyane. Impinga iracari ndende cyane, impinga iracari ndende, turagikosora tureko twokwisuza agateka dusohoke ikibanza ca mbere. Kumvikana habaye akarere gatoyi kubera umukinyi ni mushasha, inkino ziwe n'inkino yiwe ya gatatu, ni mushasha, yabaye gusamara, muga ntiyabaye ngo ndibaza uriko uraraba amanota nyine turusharushana, urugamba ruracyariho, muga ntiturarekura. Ego, nkuko mubibona umukinyi Hitimana Hamza siyo yarari, yarababaye ku maceruka, nico gituma wabonye Misago Jile nawe yahora mu masuspension, no kuvuga yari yataye niveau gato, nico gituma habonetse ikibazo gitoya mu défense.